สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ a laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le hawˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, ชัดเจนค่ะ ceˇ, ธิดานุช แวะศรี k'oˆ leh le, ชัดเจนค่ะ ceˇ, ขอบคุณค่ะ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, na piˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ le, na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Saˍtanˍ hpaw nyi k'o kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la law mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, การเมือง kaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ le, นายก kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ, พรรคประชาชน jeˬ daꞈ hawˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ le. Jeˬ daꞈ maˇ hawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hoˉ yaꞈ ma tawˆ le. Awˬ leh meuˇ nyiˇ mehˆ shehˆ teˇ tawˆ ve ceˇ mehˍ le. นายกรัฐมนตรี 31 g'aˇ. Hoˉ kaꞈ piˇ aˉ la lawˬ le yawˇ. นายก piˇ htawꞈ meuˍ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hoˉ kaꞈ piˇ aˉ la lawˬ ceˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ leh shehˆ teˇ le. Yaꞈ nyi shehˆ, hoˉ shehˆ teˇ tawˆ ve law mehˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o g'a tuˬ yoˬ hehˉ, laiˉ g'aˇ law k'o maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Nyi ma taˇ luˬ le, shawˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ heˆ. Teˇ ha pa nyiˇ pawˆ le, chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ, shaˍ htiˇ luˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve naˉ. Teˇ hk'awꞈ ve, teˇ hk'awꞈ ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ le, 24 pawˆ yoˬ le, teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa law. Teˇ ha pa ve nyiˇ pawˆ tawˆ ve law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ shaˍ cawˬ pawˆ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hkui gaˬ la naˍ le. A lo, aˬ ma awˬ ha htawnˍ keu naˍ maˇ suhˍ, hk'aˇ suh maˇ g'a miˇ. Chi beuꞈ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ mawˬ le, shu hk'aˇ suh maˇ g'a miˇ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hui hk'e teˇ moˍ leh, shu hk'aˇ suh maˇ g'a miˇ awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ huˍ yaˇ oˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ hkui teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ yaꞈ la mawˬ mehˍ. Le teˇ hkui teˇ hkui k'o eˬ baˉ lehˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ aˉ mawˬ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ, oˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve peuˬ aˉ k'o lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ yaꞈ e chehˇ awˬ lawn mehˍ iˉ kaˆ kawˆ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi beuꞈ chi iˉ kaˆ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ ve kawˆ jaˇ k'oˆ ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ dui k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, chi teˇ suhˉ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ dui k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu hehˇ a loˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ a loˬ mehˍ. Taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ. A loˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ loꞈ e heˆ htaˇ, awˬ lawn a ciˉ kaˇ laˇ gaˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ yoˬ le, suhˉ nyi htaˇ nawˉ nawˉ hkiˉ-oˬ, hkanˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ geh awˬ bon ca lawˬ e ve k'oˆ ma shaꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve cawˬ leh le ngaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hkanˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le, sa g'uˇ awˬ teˇ poˍ kaꞈ mehˍ leh tu hk'a dehꞈ caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ le, mehˍ leh tu kaꞈ g'a caˉ-oˬ mehˍ, lehꞈ hpfuhˇ kaꞈ g'a leh aˉ-oˬ mehˍ jaˇ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ le, a va hk'a doˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e te leh, nawˬ iˉ naˍ suhˍ ceˇ, a va hk'a doˇ suhˍ ceˇ le, hkanˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ le shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ lehˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ lehˉ piˇ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ lehˉ piˇ, awˬ viˉ awˬ nyi a kaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ piˇ-a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Hk'e te leh, hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ a va hk'a doˇ suhˍ hawˇ g'a leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o lehˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, nawˉ hkiˉ hkanˍ naˍ chehˇ a ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nyi ve chaw kaꞈ laˬ leh, ca vuiˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, a ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aiˉ lo a naˍ hpehꞈ leh, naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh le naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ leh, ngaˬ kaꞈ le yaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui a mawˇ maˇ g'a feu laˇ ve k'oˆ ma. Mawˇ maˇ g'a feu laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ, ehˍ hk'ehꞈ te laˇ ve naˍ kaꞈ dawˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ nyi teˇ k'o feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. A lo, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaˇ naˍ leh, Naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a feu laˇ le hk'e te leh a, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ k'awꞈ zuhꞈ k'ai-oˬ le, awˬ pa k'awꞈ shaw k'ai-oˬ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon yaˇ k'awꞈ shaw k'ai-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'e lo a naˍ chi kaꞈ a loˬ naˍ jaˇ law mehˍ. Puiˉ caˇ k'awꞈ taˇ chiꞈ tcuh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e lo a naˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o lehˬ haw naˍ tsuhˆ naˍ ve g'aˇ hteꞈ k'ai ve law mehˍ le. Kaˆ naˍ chiꞈ naˍ haw naˍ tsuhˆ naˍ k'ai ve law mehˍ. Zuhꞈ maˇ g'a g'a k'ai ve le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ nyuˇ ve caˇ maˇ gaˬ ve chi hk'e hpehꞈ law k'oˆ ma ngaˬ yaˇ miˇ aˉ lehꞈ g'uiˬ g'a k'awꞈ keu zuhꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ k'awꞈ shaw zuhꞈ k'ai-oˬ. Ngaˬ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve le, aˉ hk'awꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ e leh g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve, nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ lawˬ awˇ g'aˇ lawˬ le. Ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ awˇ g'aˇ lawˬ le. Hk'e k'o aˉ hk'awꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve ngaˬ teˇ yanˇ law k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ tawˆ cawˇ leh shaꞈ caˬ hkaˇ bon nawꞈ shawꞈ k'oˆ piˇ-a ve le, yawˇ htaꞈ shaw tcuh-a ve. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le, hpehˇ yawˇ meuˇ a maˇ g'a feu laˇ ve, taˇ dawˇ haˍ le, yaꞈ nyi feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ. A loˬ, dawˇ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw mawˇ kaꞈ feu hpiˆ ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le, mawˇ feu hpiˆ ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Shu hawˉ tuˬ nyiˇ maˬ shaˍ k'o, ngaˬ bawˆ shehˉ tuˬ nyiˇ maˬ feu piˇ. Ngaˬ paˇ awˬ shu ve naˉ, shu paˇ awˬ maˇ shu le. Ngaˬ paˇ awˬ shu ve. Te yaˇ laˬ-oˬ, te yaˇ laˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ k'oˆ piˇ-a leh hpu k'awꞈ htehꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ le, ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ ga laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. A shu teˇ g'aˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o, le awˬ mehˆ kuiˇ laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le shehˆ g'aˇ ve keu-a ve le, shehˆ g'aˇ keu-a ve htaꞈ pa taw le shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ ve aꞈ te k'ai piˇ mehˍ le. Ngaˬ geh teˇ maˇ te laˬ kaꞈ oˇ nyiˇ g'aˇ geh awˬ kaꞈ te k'ai le, g'a ga te k'ai piˇ-a le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ngaˬ k'o yaˇ kaꞈ naˍ leh le kanˉ kaꞈ hk'a caweh maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, oˇ teˇ nyiˇ g'aˇ geh awˬ kaꞈ te k'ai piˇ mehˍ le, oˇ nyiˇ g'aˇ geh awˬ kaꞈ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ ไลน์ hpaw-a ve mehˍ le, ไลน์ teˇ maˬ te taˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve awˬ meh keu gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ไลน์ chi ve awˬ hk'aw lo สแกน leh loꞈ la leh awˬ meh keu la hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a caweh maˇ la-oˬ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ la ve awˬ meh keu laˇ ve hk'a caweh maˇ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ lawˆ gaˬ awˬ naˍ tuˉ k'o maˇ g'aw nyi sheˍ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o naˉ, k'oˆ laˇ ve naˉ le, yaˇ ehˉ k'aˉ luˬ liꞈ geuˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ oˇ gaˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hpfuhˇ awˬ lawn kaꞈ maˍ kaꞈ ngaˬ na piˇ-a nyi shaˍ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui oˇ ve te gaˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ k'aˉ luˬ liꞈ geuˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ oˇ gaˇ ve k'oˆ laˇ ve le, maˇ oˇ-a k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ jeˬ daꞈ nyi shaˍ k'oˆ piˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ ceh tiˉ dawˇ leh te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh naˉ le. Hk'e k'o awˬ hoˉ awˬ naˍ jeˬ daꞈ nyi shaˍ k'oˆ piˇ ve le yawˇ hui-a. Maˇ kehˬ le. Hk'e k'o, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh haˉ keu laˇ mehˍ le. Awˬ ti cawˬ htaˇ teˇ hkui 150 lawˆ ve chi biˇ-a laˇ k'o maˇ cawˬ ve mehˍ. Maˇ cawˬ k'o piˇ laˇ kuiˬ maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ k'o piˇ laˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ ไลน์ chi le chaw te-a laˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. ไลน์ le chi le mawˬ leh, a ciˉ i le naˉ suhˍ k'o, Facebook paˇ awˬ ceh tiˉ mawˬ ve mehˍ le, YouTube paˇ awˬ maˇ mawˬ naˉ ไลน์, QR code ไลน์ taˆ laˇ ve, chi ve aꞈ สแกน loꞈ la leh le mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o cawˇ ve add ไลน์ loꞈ la leh awˬ meh keu la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh เบอร์โทรศัพท์ hk'aˬ nyiˇ lawˆ heuˆ ve le, caˇ tuˬ hawˇ laˇ mawˇ hawˇ ve laˇ le, a ciˉ g'a hto laˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. ไลน์ chi ve aꞈ สแกน hpehꞈ ve mehˍ le โทรศัพท์ hk'aw. Hk'e te leh loꞈ la law k'o awˬ meh le aˬ ma hawˇ ve, caˇ tuˬ hawˇ laˇ mawˇ hawˇ ve laˇ le, hk'aˬ nyiˇ lawˆ heuˆ ve Naˉ hk'e te leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la tuˬ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ naˉ le chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. ข้อมูล g'a peꞈ laˇ ve naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui cawˬ heˆ mehˍ le. 150 lawˆ biˇ a laˇ k'o peu eˬ ve yoˬ le. Chi ceh tiˉ ve mehˍ le. Mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le 1 lawˆ ve 3000 baꞈ le, 3000 baꞈ ve chaw 32 30 haw ve mehˍ le. 1 lawˆ ve 3000 baꞈ 32 30 haw ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui awˬ ti leuˉ a heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn hto laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 17 nyi taˍ le 19 nyi 1 ha pa January ha pa 2568 hk'awꞈ, 69 hk'awꞈ neˬ le 68 hk'awꞈ chi hk'awꞈ peuˬ a oˬ ve awˬ le. 17 nyi taˍ le 19 nyi 1 ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le nuˇ ceˇ haiˉ hpawˇ te tuˬ yoˬ le. A nyi hk'awꞈ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ te kuiˬ awˬ te awˬ naˉ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu laˇ mehˍ le. Maˇ biˇ heˆ htaˇ haˆ keu laˇ mehˍ. Biˇ a laˇ k'o keu gaˇ kaꞈ maˇ g'a keu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le keu la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ taˍ yoˬ mehˍ. Sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ peuˬ leh, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ a ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o lehˬ, le a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'a ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˬ k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, g'aˆ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Leh cawˬ hk'awꞈ lehˬ, 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. กดถูกใจ cuˇ luˇ k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e g'a ga hiˆ leh กดติดตาม follow teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ sheˍ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shehˍ. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ hui haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le กดติดตาม teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ cuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suh nyi ve law k'o, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ deu ve ceˇ, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, le suhˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ve ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 3 nyi 900 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, iˉ-oˬ ve lehˬ 60% taˍ leh 70% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law mehˍ. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ 4 nyi taˍ leh 7 nyi law k'o, a ciˉ k'awꞈ yaw yaꞈ la ve le mvuhˇ yeˬ 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ laˬ hk'e 2 meˆ 3 meˆ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw paˇ oˇ paˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma ma behˬ huˆ a le naˍ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ law k'o, na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a shaˍ le, 100 ve 70% mvuhˇ yeˬ behˬ huˆ taˍ law mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 70% behˬ huˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e behˬ huˆ taˍ ve. Peuˬ taˉ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve 70% ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ behˬ huˆ taˍ ve. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 70% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 70% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ huˆ taˍ ve ceˇ. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o ha pa suhˉ 3 nyi hk'a gaˬ ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve le, 60% taˍ leh 70% awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ te taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o kaꞈ le ha pa suhˉ nyi nyi 900 pa hk'a gaˬ ceˇ le, อำเภอเมือง เมืองฟ้า ชัยปราการ แม่อาย แม่แจ่ม อมก๋อย จอมทอง จีดาว สะเมิง แม่วาง แม่แตง แม่ริม พร้าว ดอยสะเก็ด กัลยาณิวัฒนา ดอยเต่า ดอยหล่อ แม่ออ ฮอด เวียงแหง สันทราย สันป่าตอง หางดง le, จังหวัดเชียงใหม่ 25 อำเภอ awˬ hk'aw lo ve teˇ อำเภอ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh gu heh gu faˍ taˍ ceˇ le. Chi teˇ hkui law k'o, iˉ kaˆ lawˬ le อำเภอ อมก๋อย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ g'a hteꞈ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ, ha pa suhˉ nyi nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve paw hpaw ve le cell broadcast k'oˆ ve naˉ le, liꞈ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Htaiˇ liꞈ maˇ k'oˆ Kaˇlaˇ liꞈ gaˬ la ve yoˬ. โทรศัพท์ kaꞈ kuˬ ve mehˍ le. Chi ve lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ gu heh gu faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ piˇ laˇ ve vaiˇ jaˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cell broadcast k'oˆ ve le โทรศัพท์มือถือ ข้อความ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le, hk'a dehꞈ gu heh gu faˍ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le poˬ htoˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e law mehˍ. Mvuhˇ จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุน้องฟ้า k'oˆ ve teˇ diˬ mvuhˇ hpawˇ loꞈ la law ceˇ. Hk'e te leh le, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ nuˇ awˬ จังหวัดเลย hpawˇ แม่น้ำป่าสัก ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a peu-eˬ lonˉ yaꞈ la leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'a suhˍ le แม่น้ำป่าสัก hk'a suhˍ iˉ kaˆ nyiˇ nehˆ te veu laˇ leh เทศบาล le ตำบลตาลเดี่ยว leh เทศบาลเมืองหล่มสัก hpawˇ loꞈ la ve ceˇ le. Mawˇ kaꞈ g'awˇ gu maˇ taˇ ceˇ mehˍ, iˉ kaˆ nyiˇ nehˆ le. A lo mawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lehˬ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ chi g'aˇ laˬ laˇ k'o g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a k'oˆ ve chi le, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ หน่วยงาน ปภ k'oˆ ve แซ่อำเภอ ceˇ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve lehˬ le, แซ่อำเภอ ceˇ mehˍ le. แซ่อำเภอ mvuhˇ awˬ le จังหวัดสุโขทัย hpawˇ naˉ le shehˆ a hpuiˇ ceˇ mehˍ le gu heh leh faꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o สุโขทัย shehˆ a hpuiˇ, เพชรบูรณ์ shehˆ a hpuiˇ, พิษณุโลก kaꞈ shehˆ a hpuiˇ leh le a hpuiˇ จังหวัดเชียงใหม่ law k'o a hpuiˇ อมก๋อย hpawˇ gu heh a k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ law mehˍ le. Chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu heh gu faꞈ g'a taˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ loꞈ la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve 32 g'aˇ teˇ g'aˇ le leuˆ g'a leh kanˉ te k'ai leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ k'ai leh mvuhˇmiˬ htaꞈ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. พรรคเพื่อไทย law k'o kaꞈ le yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui yawˇ hui พรรคพลังประชาชน k'oˆ ve aꞈ naˉ g'aˇ hteꞈ awˬ moˍ shawˍ chehˇ ve yoˬ le. พรรคพลังประชาชน geh awˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o le yawˇ hui พรรคพลังประชาชน maˇ pawˆ k'o สส le maˇ lawꞈ ve naˉ le สส maˇ lawꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le พรรคเพื่อไทย kaꞈ le รัฐบาลจัดตั้ง g'a tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui yawˇ hui พรรคพลังประชาชน geh awˬ aˉ nyi kaꞈ ca jeˬ ve ceˇ นายภูมิธรรม le. Hk'e k'o ภูมิใจไทย kaꞈ le นายอนุทิน kaꞈ yawˇ hui kaꞈ รัฐบาลจัดตั้ง g'a tuˬ awˬ pon naˉ พรรคประชาชน aꞈ le caˉ daꞈ chehˇ ve le awˬ moˍ shawˍ leh awˬ รัฐบาลจัดตั้ง g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล maˇ cawˬ cawˬ รักษาการ te leh นายกรักษาการ chi hk'e chi maw maw chi hk'e te teh maˇ hpehꞈ ceˇ le mvuhˇmiˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ hk'aˇ haˆ g'a gu ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล kaꞈ maˇ cawˬ นายก kaꞈ maˇ cawˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ รักษาการ ceh hpehꞈ ve le hk'e k'o vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี naˍ baꞈ 32 teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui การเมือง hpawˇ le พรรคการเมือง hpawˇ kaꞈ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ ve le ดีลลับ ดีล aˬ ma ดีล naˍ maˇ suhˍ naˉ le g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o le chi teˇ hkui lehˬ awˬ k'awˉ tzuhꞈ chehˇ a ve lehˬ le พรรคพลัง พรรคประชาชน k'oˆ ve naˉ le สส maˇ ve naˉ yawˇ hui. Hk'e k'o yawˇ hui hk'aˬ hpaˇ pawˇ naˍ maˇ suhˍ le tawˇ pa haˉ yawˇ hui le awˬ พรรคเพื่อไทย geh pawˇ a laˇ k'o le พรรคเพื่อไทย รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ leh le yawˇ hui ภูมิใจไทย le นายอนุทิน geh awˬ pawˇ a laˇ k'o le พรรคภูมิใจไทย รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ le พรรคเพื่อไทย รัฐบาล g'a จัดตั้ง tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh พรรคภูมิใจไทย le รัฐบาล g'a จัดตั้ง tuˬ ve laˇ, chi ve lehˬ le พรรคประชาชน aꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ pawˆ leuˆ naˍ maˇ suhˍ, yaꞈ nyi kaꞈ le พรรคประชาชน naˉ สส hk'a peu-eˬ kuˬ hpawnˬ ve คณะกรรมการ teˇ hpaˍ kuˬ hpawnˬ ve ceˇ. Kuˬ hpawnˬ leh awˬ jeˬ daꞈ ve maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi law k'o พรรคประชาชน naˉ hk'aˬ pawˆ chehˇ tuˬ ve sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ le, jeˬ chiˆ leh awˬ hto laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ jeˬ chiˆ maˇ g'a ceˇ. พรรคพลังประชาชน kaꞈ jeˬ chiˆ maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le hk'aˬ pawˆ g'a chehˇ tuˬ ve naˉ le, yawˇ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ พรรคการเมือง awˬ hk'aw lo le หัวหน้าพรรค k'oˆ ve le กรรมการพรรค leh le สส สมาชิก teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi jeˬ daꞈ kaꞈ jeˬ chiˆ maˇ g'a heꞈ ceˇ hk'e k'o, shawˉ pawˍ teˇ nyi k'awꞈ jeˬ tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le hk'aˬ pawˆ chehˇ naˍ. Le chi teˇ hkui lehˬ พรรคประชาชน aꞈ cawˬ ve yoˬ le. พรรคประชาชน law k'o, yawˇ hui รัฐบาล maˇ จัดตั้ง ceˇ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ เลือกตั้ง maˇ heˆ k'o, le hk'e k'o awˬ ha pa le chi hk'awꞈ paˆ awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ รัฐบาล hk'aˬ teˇ choˆ g'a kaꞈ le awˬ ha pa awˬ hk'aw ceh tiˉ g'a chehˇ a ve naˉ. Awˬ ha pa chehˇ a k'o leh ยุบพรรค leh le awˬ suhˉ g'a k'awꞈ leuˆ ve. Hk'e k'o สภา hk'aw นายกรัฐมนตรี maˇ leuˆ tcuh gaˇ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve นายกรัฐมนตรี mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ mehˆ keu leh leuˆ gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ te maˇ g'a heꞈ le awˬ lawn k'o, mehˆ teˇ pawˆ keu ve chi le a coˇ yaꞈ ve hpu teˇ hpaˍ g'a yehˇ maˇ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. g'a yehˇ maˇ jaˇ mehˍ le, teˇ pawˆ leuˆ a tanˇ ve chi le. Chi htaꞈ pa taw, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ pui heꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ha pa leuˆ a ve chi awˬ hk'aw lo, รัฐบาล le awˬ ha pa chi awˬ hk'aw lo รัฐบาล caꞈ tanˇ leh นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ le sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, mvuhˇmiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ, chi awˬ ha pa leuˆ a ve awˬ hk'aw lo g'a บริหาร tuˬ yoˬ le. Hk'e te aˉ leh, g'a k'awꞈ yuˇ hpaˆ ve k'oˆ ve naˉ awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ pawˆ le, kanˇ paˆ naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ hk'awˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ k'o g'a k'awꞈ leuˆ a tanˇ tuˬ naˉ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ le, a shu teˇ moˍ รัฐบาล g'a hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo รัฐบาล haˆ g'a caꞈ tanˇ ve yoˬ le. นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ haˆ g'a leuˆ ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ g'a naˍ law nyi taˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี leuˆ tuˬ ve แคนดิเดต ngaˇ g'aˇ cawˬ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ oˬ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. A lo, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ chi k'oˆ kaꞈ, gawˬ maˇ g'a heꞈ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o le, po htoˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ aˬ miˍ suhˍ le teˇ hk'awˇ taiˍ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ suhˍ taiˍ poˆ laˇ ve, laiˉ suhˍ k'awꞈ poˆ ve ceˇ le, mvuhˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ laiˉ suhˍ poˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Kaˍbuˍchaˍ chaw chaw le สัญญา อัตวาส k'oˆ ve le, oˇ ve maˇ haꞈ shaˉ ceˇ, maˇ haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Laꞈ caˉ maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ naˉ le, laꞈ caˉ k'awꞈ yehˇ ve aˬ miˍ suhˍ k'awꞈ hk'awˇ taiˍ poˆ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ taˍ haˉ awˬ hoˉ k'oˆ ve naˉ, taˍ haˉ le, taˍ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, heh puiˉ hk'aw miˬ tcuhˉ hpawˇ ca nyi toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ suhˍ taiˍ poˆ ve chi maˇ g'a naˆ heuˆ tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ hkui caꞈ yehˇ leh สแกน chehˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ, laiˉ suhˍ k'awꞈ yuˬ g'a leh le, poˆ kaꞈ poˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ heuˆ ve ceˇ le, Kaˍbuˍchaˍ chaw aˬ miˍ suhˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ taiˍ poˆ laˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ gawˬ-e tuˉ k'o maˇ hpehꞈ g'a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, bawˆ daꞈ tuˉ k'o maˇ bawˆ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍbuˍchaˍ chaw le aˬ miˍ suhˍ hk'awˇ taiˍ heꞈ law ceˇ le. Chi kaꞈ mvuhˇmiˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ yaꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˍ ve aˬ maˇ haꞈ shaˉ ve naˉ, hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Maˇ maw maw law k'o naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ maˇ g'a le. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ cuˇ maˇ g'a cuˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ g'a cuˇ daꞈ kuiˬ cawˬ la puiˉ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chaw ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ cuˇ k'oˆ leh le k'oˆ chiˆ maˇ hpehꞈ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, g'a cuˇ daꞈ kuiˬ cawˬ la puiˉ a mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le chi kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ le chi teˇ hkui kaꞈ gawˬ lehˬ maˇ hpehꞈ g'a heˆ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. A loˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ k'o lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ca k'oˆ a laˇ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve a k'ai shaˍ le. Hk'e te leh awˬ le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ve รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ le นายจตุพร บุรุพัฒน์ คณะกรรมการมติ le นโยบายบริหารการจัดการข้าว yawˇ hui jeˬ daꞈ leh มติ te cheˆ taˍ ve hk'a suh naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ leh 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ saˍ maˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le chi hk'e ma g'a vuiˬ piˇ ve k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ceˇ, saˍ maˉ maˇ viˬ daꞈ ve ความชื้น 30% ve law k'o le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ saˍ maˉ miˬ te a ve จังหวัดเพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ชัยภูมิ พิจิตร และอุทัยธานี hpawˇ law k'o, teˇ kiˉ lo ve a le suhˍ baꞈ ngaˇ sa taˇ g'a haꞈ vuiˬ ve ceˇ, awˬ hpfuhˇ awˬ hkanˉ taˆ cheˆ a ve naˉ le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ mehˍ le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cheˆ a ve le ngaˬ จังหวัด awˬ meh maˇ g'aw laˇ ve teˇ moˍ law k'o naˉ, suhˍ baꞈ ngaˇ sa taˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve จังหวัด law k'o, a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo โครงสร้าง le awˬ hpfuhˇ teh a ve hk'aˇ suh ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ saˍ maˇ miˬ te maˇ jaˇ ve hk'a hpawˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ suhˍ baꞈ ngaˇ sa taˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ cheˆ a laˇ k'oˆ ma le. Hk'a hpawˇ le saˍ maˇ miˬ te jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a hpawˇ le, hk'a hpawˇ le. Saˍ maˇ miˬ te maˇ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, เชียงราย, เชียงใหม่, แม่ฮ่องสอน hpawˇ maˇ k'oˆ le จังหวัดตาก hpawˇ saˍ maˇ miˬ te maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ maˇ miˬ te maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law k'o, suhˍ baꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ cheˆ a piˇ mawˬ k'oˆ ma le. Suhˍ baꞈ ve awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ a piˇ ve awˬ จังหวัดเพชรบูรณ์, กำแพงเพชร, ชัยภูมิ, พิจิตร และอุทัยธานี hpawˇ ceˇ. จังหวัด chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ saˍ maˇ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ a ve naˉ le suhˍ baꞈ ngaˇ sa taˇ ceˇ. Hk'e te a lehˬ saˍ maˇ gu e ve awˬ hpfuhˇ law k'o le ความชื้น 14.5% ve law k'o กรุงเทพ hpawˇ leh le ปริมณฑล k'oˆ ve awˬ กรุงเทพ awˬ paˇ awˬ ku hpawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo saˍ maˇ teˇ kiˇ lo ve 980 sa taˇ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ a ve ceˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล le กรุงเทพ leh กรุงเทพ awˬ paˇ awˬ ku ceh ceˇ po hto. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nyi ve awˬ pon awˬ bon maˇ g'a-o le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ceh k'oˆ cheˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nyi ve จังหวัด law k'o lehˬ le, vuiˇ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ maˇ k'oˆ le กรมการค้าภายใน a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh a ve hk'aˇ suh ceh ceˇ. Oˬ, aˬ ma te saˍ maˇ hpfuhˇ taˆ k'oˆ leh awˬ le, teˇ จังหวัด le le, teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ awˬ hpfuhˇ taˆ piˇ ve maˇ heˆ. Le teˇ จังหวัด k'o taˆ piˇ, teˇ จังหวัด k'o maˇ taˆ piˇ a. Le chi ve ngaˬ kaꞈ na maˇ g'a le maˇ cawˇ tehꞈ yoˬ le. Chi ve law k'o le ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aw lo k'o lehˬ maˇ cawˇ mehˍ le. G'a taˆ k'o e, teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ taˆ cheˆ piˇ cawˇ ve le. Hk'e awˬ teˇ kaˬ teˇ จังหวัด k'o awˬ hpfuhˇ chi hk'e maˇ piˇ leh, teˇ จังหวัด k'o e chi hk'e maˇ piˇ, chi hk'e maˇ vuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˇ baꞈ hpaˇ ehˍ g'a ve ceˇ saˍ maˇ le. Nyi nyi sheˍ, ceˇ haiˇ ceˇ maˬ k'o awˇ baꞈ hpaˇ ehˍ g'a ve ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ law k'o ehˍ 900 hpaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve จังหวัด oˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ suhˍ baꞈ awˬ kaˍ nuˇ leh le, a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo โครงสร้าง hk'aˇ suh ceˇ. Oˬ, chi teˇ hk'aˇ lehˬ le a ciˉ maˇ cawˇ le. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ maˇ cawˇ le. Hk'e k'o taˆ k'o e le, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ k'o hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ taˆ cheˆ piˇ ve maˇ heˆ le. Nyi nyi ve chaw saˍ maˇ tiˍ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'o e le, awˬ hpfuhˇ chi ma ma maˇ taˆ cheˆ piˇ. Hk'e k'o awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le saˍ maˇ hpfuhˇ leh chi hk'e ma maˇ vuiˬ ve law k'o hkawˇ hpiˆ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Oˬ htoˇ, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law k'o naˉ le saˍ maˇ hpfuhˇ naˉ le htawnˍ hk'aw kaꞈ suhˍ hk'awꞈ taˍ leh meuˇ ve kaꞈ 150,000 baꞈ hk'a geh meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. โรงงาน teˇ hpaˍ le saˍ maˇ haꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw la peuˬ ve จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo saˍ maˇ hpfuhˇ oˇ hk'e ma maˇ vuiˬ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ehˍ le a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo hk'aˇ suh ceˇ โครงสร้าง k'oˆ k'o, haꞈ vuiˬ chehˇ ve hk'aˇ suh naˉ oˬ le chi teˇ hk'aˇ ciˉ maˇ cawˇ daꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le naˍ, chaw ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ le. Chaw yaˇ awˬ a shu kaꞈ dawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˇ maˇ cawˇ ve fuiˍ pehˍ puiˉ a le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o le, chi hk'e awˬ maˇ te cawˇ naˉ taˆ k'o e, teˇ จังหวัด le le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ taˆ piˇ cawˇ k'oˆ ma le. A loˍ saˍ maˇ g'awˬ leh mawˇ กรุงเทพ ca hawˇ e le. Mvuhˇ hawˬ law k'o 900 hpaˇ g'a ve yaꞈ hk'aˇ, naˍ maˇ k'awꞈ g'awˬ leh ca k'awꞈ hawˇ e ve awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ le. A, hpehꞈ haˍ caˍ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, dawˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le, aˬ ma te hk'a shuˍ maˇ te laˇ le. Le chi kaꞈ a loˍ รัฐบาล geh awˬ k'ai leh ca k'oˆ piˇ g'a k'o k'oˆ piˇ gaˇ caˍ le. Ngaˬ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ta te leh a loˍ lo hk'e awˬ maˇ te piˇ cawˇ naˉ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o e chi ma ma vuiˬ, awˬ kaˍ awˬ nyi k'o e chi maˇ e vuiˬ, hk'aˬ ma e vuiˬ kaꞈ hpehꞈ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ saˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ tcuh ve a k'oˆ le. A, chi teˇ kaꞈ lehˬ maˇ cawˇ mehˍ le. Maˇ suhˍ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o k'awꞈ daꞈ laˇ naˍ. Maˇ heˆ leh chi hk'e ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a la le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Ca k'oˆ maˇ g'a sheˍ naˉ. Hk'e k'o โครงการประกันรายได้ k'oˆ le caˬ suhˍ hpfuhˇ naˉ peuˬ laˇ htaˇ teˇ lai ve 1000 baꞈ le teˇ yehˬ k'a ve a 10 lai ga piˇ ve k'oˆ ve chi โครงการ chi k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 19 ha pa awˬ hk'aw lo le ภาคเหนือ ภาคใต้ teˇ hpaˆ teˇ hpaˆ le hk'e te pehˍ leh hpfuhˇ baꞈ teˇ pawˆ teˇ เกษตรกร บัญชี awˬ hk'aw lo le nawˬ hui บัญชี hpaw ve พร้อมเพย์ caˇ ve hk'a suhˍ le oˇ awˬ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le nawˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ liꞈ k'oˆ nawˇ e cawˬ ve leh คู่มือเกษตรกร le nawˬ hui maˇ awˬ ve ธนาคาร ธ.ก.ส. le hpaw ve oˇ loꞈ la tuˬ yoˬ le awˬ piˍ hk'aˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve k'awꞈ k'awꞈ caˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le รัฐบาล maˇ chehˇ awˬ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ law k'o kaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ le รัฐบาล ce la awˬ kaꞈ aˬ ma te leh k'oˆ k'o piˇ k'ai tuˬ ve บัตร jehˇ teˇ hpaˍ yuˬ teh peuˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ naˉ le peuˬ laˇ ve g'a jaw taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le a loˬ sa taˇ chi teˇ law kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ chaw yaˇ mehˍ nyi ma le a loˬ beuꞈ puiˉ jaˇ, hkawehˇ puiˉ jaˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ le. Chi kaꞈ chi hk'e ceˇ k'oˆ maˬ awˬ pa awˬ e awˬ suhˉ awˬ ka pehˍ aˉ piˇ ve ceˇ. Le awˬ pa awˬ e awˬ suhˉ ka awˬ suhˉ awˬ ka pehˍ aˉ piˇ ve naˉ yaꞈ le hk'e te leh teˇ g'aˇ a tcuhˉ piˇ maˇ ve hkawˇ yoˬ. Miˬguiˬ nyiˇ chi lai piˇ aˉ ve ceˇ k'o teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ k'o chi maˇ heˆ g'a leh beuꞈ leh tzuhˬ teˇ hkehˇ g'awˬ dawˬ aˉ leh naˆ taˆ veu leh bawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ. Oˬ, a lo lo le, shu aꞈ bawˆ pehˍ k'o e miˬguiˬ nawˬ maˇ g'a htawnˍ hk'aw e g'a k'awꞈ chehˇ le aˬ ma te hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi naˍ maˇ suhˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve teˇ law le yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ hpawˇ kaꞈ liꞈ hiˉ yaˇ bawˇ suhˍ ca htiˇ iˍ daꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma saˍ laꞈ hkuˆ suhˍ veu laˇ leh le ceˇ maˬ awˬ naˉ le, bawˇ suhˍ htiˇ iˍ daꞈ leh k'oꞈ e ve ceˇ mawˇ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ gaˬ leh kanˇ paˆ e ve ceˇ hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ โทรศัพท์ saˉ yaˇ maˇ cawˬ leh awˬ saˍ laꞈ hkuˆ chaw le oˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh teˇ taw taˆ e leh saˉ yaˇ ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˆ tuˇ teˇ hkeh g'aꞈ geh jaˇ ve yawˇ htaꞈ htiˍ baˬ e leh mawˇ miˬ haˍ kuˬ lonˉ hk'aw htiˍ ce heˍ ve ceˇ hk'e te leh suh ve le. A lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le teˇ pawˆ pawˆ k'o shu nehˉ hui aꞈ maˇ mawˬ ve ca cawˬ la law mehˍ le. Oˇ hk'e ca hpehꞈ ve law k'o lehˬ shu htiˍ baˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ teˇ law hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ มหาวิทยาลัย มช awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve a shaꞈ kaꞈ 21 hk'awehꞈ teˇ heˍ law le. Nuˇ ceˇ k'oˆ ma mawˬ htawꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ ve nuˇ g'aꞈ tawˍ laˇ ve ceˇ g'uˇ suhˉ awˬ hk'e te nuˇ aꞈ htiˍ ve ceˇ. Mawˬ htawꞈ paˍ e ve ceˇ nuˇ aꞈ htiˍ leh hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ kaˇ teˇ hkeh k'awꞈ laˬ ve yawˇ aꞈ k'awꞈ nyiˉ pehˍ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma oˬ, k'awꞈ mehˇ jaˇ, k'awꞈ mehˇ jaˇ. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ hk'a cawˇ hk'a cawˇ e g'aꞈ le taˇ g'aꞈ geh le hk'e te leh kaꞈ ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ paˇ juˇ hpaˍ ve maˇ k'oˆ yaꞈ k'aw ceˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ shu kaˇ g'aꞈ laˬ leh maˇ mawˬ ve law k'o htiˍ baˬ htiˍ pehˍ heˍ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo hk'a dehꞈ maˇ g'a zuhꞈ daꞈ k'o chi teˇ ceuˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o yaˇ chehˇ haˍ leh taˇ hkuiˇ k'o haw naˬ chiˇ naˬ jaˇ leh iˉ kaˆ g'a teˇ suhˉ piˇ ve k'o hk'e te ngaˬ kaꞈ zuhꞈ muiˉ kaꞈ ju laˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ. K'o hpiˇ k'o yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o e, venˇbaˆ kaꞈ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'o zuhꞈ muiˉ ju a laˇ k'o chaw yaˇ chi uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai ve law k'oˆ ma le. A lo le, hk'e k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. A muˍ shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ 886 g'aˇ, Facebook paˇ awˬ 1900 g'aˇ hpaˆ, 1900 g'aˇ hpaˆ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma hkui tcuhˉ k'o naˬ cawꞈ naˬ le chi teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ maˬ law k'o uˉ hpu hpuiˇ uˉ k'oˍ mui le migraine hpehꞈ ve sha geh ve teˇ hpaˍ awˬ pon le hkehˇ a mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ miˉ kaꞈ g'aw maˇ hkiˇ-oˬ, mehˆ kaꞈ ngaˉ maˇ hkiˇ-oˬ le. Zuhꞈ muiˉ ju laˇ ve yaꞈ puiˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ Yaꞈ puiˉ haˉ naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'awꞈ zuhꞈ ve le, aˉ meh haˉ teˇ haˉ k'awꞈ la leh zuhꞈ aˉ aˉ hk'aw le. Yaꞈ puiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'awꞈ zuhꞈ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Hk'e lo a naˍ hpehꞈ ve le puiˉ caˇ k'aw bvuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ.